100 iima warga di tilu Desa di Kabupaten Canjur kata Rajang Caah poie Jumaah Kapeting naken eta Caah teh Kerandapan Ballukar hujanged desa Prak Pasosore TTPK Wanci peting kugituna ngabalukaken walungan cisokan limpas. Kawaski tu Kaan cah nuna Rajang Imah warga anu jumlah Nalewihti 100 di tilu desa nyata Desa Sindangsari, Desa Karya Mukti jeung desa Pusakasari di Kecamatan Leles Kabupaten Canjur. Etta cah anuang5 warga te tepika meter. Warga Setika pola Nyinglar eta Caah sangkante Asup kajjero Imahna. dirong Ballukar selokan mampet Cai tewae saat Turgeempat imahan warga tepi ka 50 senti. Warga kuungsi kawer nalika caah ah asuka Iimana nalika Dina Kersaraare. Cai mimiti naik Turtangeem hartabandanu ayah di Iimanana. Ce warga hujan Kerandapan Pasore Tepi ka Waci peting Turtangga Ballukar Kenwalungan Cisokan limpas. setinggi kalau di rumah saya setinggi setengah meter masuk airnya ke dalam dan ya. baru pertama kali Pak di sini terjadi ini baru pertama kali tapi ada yang lebih dalam nggak Bu ada ada banyak sampai ke atas ke atas di daerah itu sebelah Leles. sana kampung Leles Kemudian kampung Parung Cadas ya. kalau kampung Parijima nggak ada yang separah seperti di Parung Cadas tapi ada pargi eh, Parigi ini, RT2 ini, Pak ini. RT2 ada rumah kakak saya ya. segini gini oh, ini sampai 1 meter, 1 meter lebih, ya? Meter lebih, ya, ya. 1 meter hmm. lebih ini luapan dari sungai apa bu sungai cisokan pak sungai cisokan oh, Iya, sungai cisokan emang hujannya dari sejak kapan nih bu hujannya sejak dari habis maghrib ya habis maghrib kira, -kira. mungkin jam tujuh jam tujuhan lah eh? ya. yang paling besar Tapi, jam tujuh satu tadi itu Eta caate kakara kerandapan desa satu tas sebabara tahun katom pernaken. Balukar eta caate warga di dua desa tebisa ngalalar turta kapaksa kudunga dago cai orot. Heri Setiawan, Bandung TV.